Orang tua pasti khawatir kalau anak batuk pilek. Alhamdulillah, sekarang ada sapu jagat alit Regas. Solusi alami yang sudah terjual lebih dari 20.000 botol. Dibuat dari bahan alami 100% seperti jahe, madu, lemon, dan adas manis. Aman untuk anak usia 2 tahun ke atas. Cukup 2 sendok makan sehari, bisa diminum langsung atau dicampur air. Dikemas ramah lingkungan dan wajib disimpan di lemari pendingin ya. Redakan batuk dan pilek anak dengan alami. Sapu jagat alit Regas dari Rasa Nusantara. Ibu siaga, anak sehat selalu. Sapu jagat alit Regas. Alit Regas, anak Regas.